Y pa algun tempo caba, Aruba ta keda confronta cu e virusnan di tanto dengue y awor mas reciente chikungunya. Ta na e momentonan aki a constata 47 caso di dengue registra y 69 caso di chikungunya. Un cifra cu aunke ta alarmante pa un comunidad chikito, no ta kere cu por menciona ainda cu Aruba tin un epidemia di un virusnan, pero cu si mester cuminsa na preveni pa no yega asina leu. Den diferente area di Aruba por constata casonan tanto di dengue como chikungunya. Aunke ainda no por yama esaki un brote di e virus, si ta consciente di esakinan y a tuma nota di varios caracteristicanan di e virusnan riba nos isla. Dengue na Aruba, te cu awokinan nos tin un total di 871 casonan sospechoso cu a wordo notifica na Departamento di Salud Publico, specificamente na Servicio di Malesanan Contagioso. Y mayoria di e caso sospechosonan aki ta biniendo for di districtonan di Noord, Santa Cruz, Savaneta y Pos Chiquito. Pa loke ta trata dengue, 60% di e casonan sospechoso ta afecta e ser femenino y 40% e ser masculino. Y tambe e categoria di edad cu ta wordo mas afecta ta e categoria di edad di 25 pa 64 aña. Loke tambe a constata ta cu 60% di hendenan aki a yega di keda infecta cu e virus aki caba, cual ta hisa risico pa un dengue hemoragico cada biaha mas. Aunke en berdad hopi caso ta keda notifica, no ta tur caso ta en berdad dengue. Di 871 casonan notifica, solamente 47 di nan a wordo diagnostica pa un test di laboratorio. Esey ta mas o menos 5.4% di total di casonan registra cu nos tin. Y si bo bay, por ehempel, wak e casonan di dengue di berdad confirma pa laboratorio, y si bo bay compara esaki pa e districtonan, nos ta ripara cu Oranjestad West, Santa Cruz y Savaneta, Pos Chiquito, ta e barionan cu tin mas caso di dengue confirma. Mirando si compara 47 caso di dengue na Aruba cu aña pasa, no por yama e situacion aki un epidemia. Y si bo compara cu e aña anterior, nos tin di temporada aki bo ta riba 203 caso confirma. Dus, bo no por papia cu bo tin un outbreak of un epidemia di dengue na Aruba si e casonan confirma ta asina abou. Aparte di dengue, sangura Aedes aegypti ta transmiti e virus di chikungunya tambe, di cual a haci su entrada den region caribense y tambe na Aruba desde januari. Te cu awokinan nos tin un total di 318 caso sospechoso notifica na Departamento di Salud Publico y di 318 casonan aki, 69 di nan a wordo confirma pa un test di laboratorio, cu ta mas o menos 21% di cantidad di casonan registra cu nos tin. Ta urgi pueblo di Aruba henter pa yuda elimina criadero di sangura, como cu ta asina so por preveni e virusnan aki. GKMB ta haci tur nan esfuerso pa yuda combati tanto dengue como chikungunya, pero esaki no por sin ayudo di comunidad. Gran cantidad di casonan ta saliendo for di Pos Chiquito, Sabaneta y Santa Cruz. Y pa avisa cu e gran cantidad di criaderonan cu nos ta hayando tambe, pa nos mala suerte, ta den barionan aki. Anto ta bon pa nos cuminsa refleha, duna un mensahe na pueblo, sigui controla rond di bo cas, busca criaderonan aki y elimina nan mas pronto posibel. Dus loke nos toevallig pa control di cas pa cas, nos ta den bario di Sabaneta y Pos Chiquito y nos ta encontrando hopi criadero y ta hopi bon pa cuminsa menciona ya aki caba cu awa ta sigui yobe, criaderonan ta bay sigui ocuri rond di cas, pero nos mester elimina esakinan y sigur tira un bista dos biaha rond di cas dos biaha pa siman ta mas cu suficiente. Ta urgi un y tur pa tira bista rond di cas, specialmente posnan y septic tanknan na unda cu ta constata mas di sanguranan aki. Pa Noticia Awenochi, ami ta Eshel Simon. Sintomanan di dengue y chikungunya por ta hopi similar y ta entre otro e keintura halto, dolor di cabes, dolor di barica y tambe dolor di bo joints.